Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv-a siq. Mqtav ghaqkhaer-euq garkawv maqjir-aq siq. Nymq-mr Jarlif yawshuif lafkhoer parhaw ma. Mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq-anr mawrle-euq Jarlif yawshuif 17 dmq lafkhoer boftaq-euq 165 pov byan mae. Tsawrhaqzaq naeq-aer dawq ngaeqcawq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur bidaef le-eu laer ghae ngae, Yorsaev jawrgar oe-euq mae. Yorsaev aqcawq-anr maqbi siq ni, Maqli-anr byaer ma laer noeqnoeq-aer yufkhav luf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, Daqbir-euq zaq Yorsaev-or, nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae aqnyir piler-euq mae. Aqyawf aqli tiq ghaq ciq taef-a laer, mqtav ghaqkhaer aer shaw naeqle-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq yufkhav taq-eu gar khawf oe-awr aernaeq-eu, Nawmaf Heqlor jawr paw taqghov ler. Heqlor-aq, yaqnanq-anr uqduq tanqmawf-eu maqngeur-a. Saefmawf-eu mae laer aernaeq-eu mirnae, aqyawfmaf uqnoeq noeqlar ngae, yawqpaw yawq nae ghof-ir-euq mae. Tsawrganr anr-eu deuq ghof dzeur ghaq ngae, mqtav ghaqkhaer Yorsaev yuf gar par oe-awr, Yorsaev-or, yawkawr-aer tur-awr, aqnyaf mayaq-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caev-ir-awq. Heqlor aqli-anr saef-eu laer povle luf mae. Tur-awr dov-ir-awq laer aernaeq-eu mirnae, Yorsaev uqnoeq noeqlar-awr, yanrcuini ghae ngae nae, yawkawr-aer irdov shaw-euq mae. Mqtav ghaqkhaer pirma yaqkaqlir uqduq tanqnymr lafkhoer yawshaw jeq dof-awr Miqyaer-anr lawrnaeq luf ngae, yaqkaqlir-euq maeqshi dovle-awr, yawshaw jeq dof-awr damqduq-eu armar paw yawfle-awr, yaqkaqlir-anr dawq ngaeqcawq le-euq mae. Yaqkaqlir aqyawf-anr yamawr ngae pyar laer cawqguv-ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Yaqkaqlir-or, taqguv. Nawq-euq gharduq laqkhaq caerdawq cavgaq le-eu ma. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr gaq-awr narhaq geuf-eu mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, nawq-euq gharduq aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae laer aernaeq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nae aernaeq le-euq lof-aer, Erlirsaqbaev maqbaw aqma pyeuf-eu khawf, aqli tiq li ciq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq uqcif paw yarpeuq-euq yarlaev-anr yawrbo luf gar khawf oe-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-euq dawqpae yawfle ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byale-euq mirnae, aqyawfmaf guv duidui-ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Taqguv. Nymrcif ngar nawmaf jawrgar oe-euq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cavgaq le-eu ma. Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Nawmaf aqyawf-anr khawr-ir-awr uqduq tanq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer teughaq jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafmaq purjeq-aer jav pyeufni dovle-awr, mq khoertav jawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr kar-eu. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer ghofdav ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Yawrdaq lawrbaq-anr Yorhaq jawrgar ir-awr, ircuf shawr-awr nae ghoflar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bawrtsanq-anr sheuqghae-awr jawr ngae, 40 nan 40 mir tiqjeq-iq maqdzaq ni jawr-eu mirnae khawqmaeq lar-euq mae. Teungae, naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr murjur jurlar ngae, Yeqsur nae taedov-awr nae Saqdaq dov-ir dzeur-euq taf nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq lafyaq-anr kamr shir-awr ghofdaef lar ngae, shawq yaqmiqzaq nyiq ghaq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq yawfluf gar yamawr ngae, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Ghofdaef lar dzeur-euq ngar laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq ler-awq laer aernaeq-awr bi ghofler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Sanqpaq Yeqsur mq-anr ghofdav ler luf gar zaqlanr deuq hawkhaw-aer jawr ngae, maeqtsoeq yawpyur dmluf-eu mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq japyuq ni aqyawfmaf jawrgar yaf ka ler-awr, gardzer paw yawf le-awr aer-eu, Gaqliqlaer tsawrhaq deuq-or, nawmaf mq-anr bafleur taq-awr aqjeq-anr hawluf te. Nawmaf naeq-aer ghawq-ir-awr mq-anr ciqdav lef-eu Yeqsur-aq, nawmaf mawrmawr-aer mq-anr ghofdav ler-eu lof-aer, aqkar aqyawf tiqpov parya Kali mae laer, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq paraer naeq le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mq-anr ghofdav ler jir-awr zaqlanr deuq Miqyaer gar mrluf ngae, aqcawq nae khaeq gar khav gar zaqlanr deuq yadaq-eu mae. Beqtuvluv aqcawq nae pafkuv-anr nyaef anr taq-euq gar, uqcif shaerghanr pafkuv lafkhoer mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, pafkuv-anr dawv taq-euq ghaqkhaer deuq-anr pyaeqdov naeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq kakhof-eu jeqbir yaya-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr deuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav-aq, tsawrhaqzaq lof-aer dur-awr, aqdui-anr dawq ngaeqcawq-awr cawba le nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19-anr hawsher, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pafkuv larghov pan-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-awr aernaeq-eu, Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma-anr le-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr yawshuif daefpov daefpar-eu garkawv tiqbyan tiqlof maeqnaeq ler-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf uqshawq yawnaf-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, khoergar kharjawr-eu deuq-anr maeqnaeq ler-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 26, yawhuiq 8 yawnyir 26 lafkhoer khawf hawsher, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Pirlirpuv jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Laeqhmq-awr lafov paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqzaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, bawrtsanq bawrdanr-anr danr-eu mae laer aernaeq-awr, Pirlirpuv ghofdov ir-awr loq ir ngae, Aerdaq Yorpir mirkhanq-euq sanqpaq ma-euq myawqganq-anr khawpir-eu gar yawhuiq mr-eu tiq ghaq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq manqlav lawq-anr jiqtaq-awr, Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif khoerdeuv guiqguiq-aer ghofle luf gar, Pirlirpuv yamawr-awr, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawr siqnya ma lor laer narhaq ngae, aqcawq ngaq-anr dawqtsuif maqaer maeqlaf gar ngar aqjox-aer siqnya-eu laer aernaeq-awr, Nawr ngaq naeq-aer jiqlar-awq. Dawqtsuif aer maeqnaeq laf-awq laer aernaeq-awr, Pirlirpuv jiqcaw ler-awr, aqyawf guiqguiq-aer ghofle luf-eu Jarlif khoerdeuv-anr nae Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Aqyawf nae guiqguiq-aer ghofle luf-eu Jarlif-aq, Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 32 hawr 33, Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 32 hawr 33 heudeuv mae. Pirlirpuv aqyawf-anr Yeqsur garkawv maeqnaeq ngae, tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr janlar-awr, garpaer irluf ngae, ircuf danq-eu lan tiq lan-anr irkeuv ngae, Pirlirpuv aqyawf-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Khoergar nae nar, tsawrhaq khoerghaq laqkhaq caertavni yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Nymq-mr Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 3, Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 3-anr tiqpov parhaw sher. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Gawqneqlir laer kur-eu yaer-euq aqyuif tiq ghaq jawrgar oe-awr, Gawqneqlir-or, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr hawr-eu gamq naeq-eu jeq-anr aqyawf-euq maeqshi keuvlar-awr, aqyawf noeqkeuv luf mae. Nymq-mr Yurbeq meuq-anr jawr-eu Beqtuvluv-anr bi kur laq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer ghofler dzeur ghaq ngae, Gawqneqlir aqyawf-euq zaqkhav-anr khaer-awr, Yurbeq meuq-anr jawr-eu Beqtuvluv-anr bi kur laq-ir-euq mae. Aqyawfmaf Yurbeq meuq-anr irkeuv-awr, Beqtuvluv-anr tanqpuq-awr, heulof-aer jawrnaeq-eu mae. Guirmaf-anr uvlanr luf-eu yawhuiq yawmanr geufluf-eu ghaq, ngamaf smr ghaq-anr khaer-awr nawr jawrgar bi oe naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq pyeuf-awr, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq tiq ghaq mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawq-anr aqyawf-euq irkanr kur anr-awr, nawq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq narhaq-awq laer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf-anr aernaeq le-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gawqneqlir aqyawf-euq nymr-anr tsawrhaq ghawqmyani sheuq taq-awr, Beqtuvluv lavgar lofluf mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf-anr bikur laqle-euq aqha smr ghaq naeq-aer lecaw-awr, Gawqneqlir jawrgar lekeuv-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ngae, Gawqneqlir maqaer, kurtaq-euq tsawrhaq khoerdeuq maqaer, dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae 11, yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae 11 lafkhoer tiqpov par-awr sher. Mqtav ghaqkhaer Heqlor nae Beqtuvluv-anr pafkuv-anr dawv taq-euq sheuqdov naeq le-eu mae. Teungae yamq-anr Heqlor Kalizaq tiqpav na deuq-anr khaeq-awr, Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr saef-eu mae. Ngaq nae teulof-aer saef-eu gar, Yurdav tsawrhaq nuima tsaq-eu nga laer Heqlor yasiq ngae, nuima par huiqdzaeq lar-awr, Beqtuvluv-anr khawf nyaef-awr pafkuv-anr dawv taq-euq mae. Beqtuvluv-anr bilof-eu laer yaer 16 ghaq tserdov-awr bilof-eu mae. Baqsaqkaq yawbui heubui buideq ghaq nar, Beqtuvluv-anr mirkhanq yaq-euq maeqshi sheuqdov laf ma laer Heqlor noeqtmq-awr, pafkuv-anr bi ur tawq-awr, yaer deuq nae yawmuiq-aer bilof tawq-eu mae. Teungae, Kalizaq armur deuq Miqyaer-anr Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq sharluf mae. Sanqpaq Heqlor nishawq ngae nan Beqtuvluv-anr mirkhanq yaq-euq maeqshi sheuqdov laf ma laer noeq-eu mae. Yaer deuq Beqtuvluv-anr smrcav nyiq cav paf-awr, yaer nyiq ghaq-euq ghanrcae bi yuf-eu mae. Lof-eu yaer deuq khawf, pafkuv-eu larghov lafnyir paw lofluf mae. Teungae mir mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Beqtuvluv yufkhav taq-euq gar oe-awr, byaqgha-anr taev taev-aer yawkawr-aer tur-awq laer lavnoeq-awr, Beqtuvluv turlar ngae, aqkuir aqlaf-anr paftaq-euq smrcav galae jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Jofpaf paf-awr saeqnawv nawq laer aernaeq-eu ngae, jofpaf paf-awr saeqnawv nawq-eu mae. Nawq-euq paerkhanq paermanr dm-awr, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq ngae, Beqtuvluv mqtav ghaqkhaer naeq-aer pafkuv-anr nae tiqkawv lof-aer dov-ir-euq mae. Aqyawfnyaf pafkuv-anr nae irdov dzeur ngae keuvni, lofluf-eu yaer deuq tiq ghaq-iq maqnoeq larni yufluf mae. Beqtuvluv khawf, aqdir aqmar nya laer maqnoeq siq-a siq, yufmav mav-euq nya laer noeq-eu mae. Aqyawfnyaf dov-ir luf ngae, yawbae lof-eu canr khawf dzeur-ir-awr, nyiq canr tiq canr khawf dzeur-ir-awr, meuq-anr uv-ir-eu smr nae janr taq-euq larghov ghovma-anr irkeuv ngae, larghov khoer khawf aqyawf yawf pan taq-euq mae. Aqyawfnyaf pafkuv-anr nae dov-ir-awr, garma can can-aer le ghae lef-awr, gar tsmr-anr lekeuv nar, mqtav ghaqkhaer Beqtuvluv-anr ghawq-ir-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv noeqganr lar-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, ngaq-anr Heqlor-euq aqlaf lafkhoer hawr-eu Yurdav tsawrhaq noeqtmq-eu lafkhoer ngaq-anr bibuq-ir laf-eu nga laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur deuq Beqtuvluv-euq gharduq guiqlanq sharluf-eu mirnae, Miqyaer narhaq geufnaeq-awr, Heqlor nae noeqtmq-eu lafkhoer nae Beqtuvluv-anr bibuq-ir-euq mae. Mq byanlar ngae, lofluf-eu yaer deuq noeqlar-awr, Beqtuvluv aqgar byov-ir-euq laer maqsiq nya-aer, lawfghaq duidui-eu mae. Heqlor noeqngae maqdov-a. Noeqngae maqdov-aer lof-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq-aer narhaq haw-awr, Beqtuvluv-anr maqpov mawrnya-eu mirnae, lof-eu yaer khoerdeuq-anr saev-awq laer dawq bif-eu mae. Khoermirnae, Heqlor Yurdav mirkhanq-anr nae dov-ir-awr, Gaersaqlir mirkhanq-anr tiqkhaeq caevjawr-ir-euq mae. Heqlor-aq, sanqpaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Miqyaer-anr maqtaqhuiq maqtaqmanr-eu uqtaf, Miqyaer-euq gar mr yaq deuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-awr saef-eu mae. Yorhaq-euq maernmr Yaqkov-anr khawf saef-eu mae. Khoermirnae, mqtav ghaqkhaer sanqpaq Heqlor-anr khaeqnaeq-awr bishir-euq mae. Heqlor-euq ghawrmawr mawrlan-aer, arboeq armawr nae kawfkawv-aer bikawf saef lef-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr muir-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawhuiq yawmanr-eu jeq-anr maqaer, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr maqaer, aqyawf lurdov-awr, aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer mqtav ghaqkhaer-anr aerkeuv taq-euq, 65 pov aerghaqni aerkeuv taq-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawpir-awr, kakhof-eu jeqbir yaya-eu deuq-euq gharduq gar mr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 1, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 5 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, aqyawf khawghae lef ngae, yawr myaq-euq mqtav ghaqkhaer ngaeq-eu tersar-anr yagaq-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf daefluf-eu jeqzaq khoer oeqmawr hawr-eu aqyuif aqtsu khoer 24 ghaq naeq-aer, dzoeqdzaq nuirmanq jawqjawq-aer tiqbyan ni jawrluf-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer oeq ghaq mirma 44 banq-anr yawfluf gar khawf yamawr-euq ma. Aqyawfmaf mirtsaq heu khoertav hawr-eu, iqmalavshav hawr-eu arbawr deuq-anr jaqlaer maqya baw ni, mirma 44 bawq-eu jaqlaer-anr nyaeftaeq taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yawqghaq yawq nanrma dovkhaeq pawnae pardov le-euq mae. Aqyawf-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq jmq anr-eu mae. Mirtsaq hawr-eu iqmalavshav-anr khaeq-eu khav-eu baoq ya-euq khoer nyiq ghaq-anr yawkhav-aer aernaeq-eu, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav deuq-euq narkhawr-anr jmq maqdiq-eu siq khoer-aq, mirtsaq-anr iqmalavshav-anr arbawr deuq-anr khawf taqkhaeq lawr siq laer aernaeq-eu mae. Saqlaq yawdzer zarkov zar-or, aqduimaf deuq tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqguq zaqnyir tiqguv ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, ngaq-euq aqtiq tser byawr dzawq ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr ir ngae, baelawr kawqbae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr ir ngae, myavbi tuq tuq-aer aqlar tar ma. Nawq-euq myavpyawq maqya mawf lof-aer, nawq-euq tersar-anr jir maqya gaq nya. Garmir tsaq-or, ngamaf pu-anr bae, uvlanr yawlaeq nawr kur ma. Aqduimaf nae jawqlar-eu garkawv bae, uicuiv taef khawf taqngaeq de mirtsaq-or. lafkhoer aertaq mae. Arpoeq Miqyaer-euq mirkhanq-anr ngar sheuqkeuv naeqlaf. Yeqsur aqyawf aer-eu, ngar mirtsaq-euq yawbya ma. Yawtsaq yawdawr garma khawf pyeuf-eu haw. Paef-eu saflar jir ngeur-eu ma. Khoerlof-aer durni nawmaf khawf yawbya pyeuf laf haw. Mirkhanq za-anr janaeq-awq. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Narluf-eu tsawrhaq mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda